Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Informasi mobil bekas kali ini yaitu Toyota Starlet SEG Turbo Look 1.3 cc tahun 97. Mobil ini sangat langka sekali karena merupakan varian limited edition dari Toyota Starlet. Toyota Starlet GT Turbo Look tahun 97 buka dengan harga 60 juta rupiah. Bagi teman-teman yang pengen tahu mobil ini lebih lanjut, silahkan tonton videonya sampai selesai. Nanti bisa tahu bagaimana kondisi mesinnya, kondisi eksterior, interior, dan juga kaki-kaki dari mobil ini. Tonton videonya sampai selesai dan jangan lupa selalu dukung kami dengan cara subscribe, like, dan juga komentar yang membangun.
Demikian untuk informasi mobil bekas kali ini. Jangan lupa selalu dukung kami dengan cara subscribe, like, dan juga komentar yang membangun. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.